Dolamara Rongsopi APHLC pen cherok pon amei, pon along mei chari pon amei. Pen dak nangchetongdun. Tinipi along donai thi, akehai pi physical ability pen chenglo, kongchun abang akehai Sarthe Rongphar, Organizing Secretary akehai Kosing Timung, lapen apa, BNF wing along Secretary akehai Pi Kangkur Pi pen kechenglo, YouTube. Lapen ingni rap kethe keding kevan, pen dak nangchetongdun Duarbagori homosti along amei pu chunbang pen kechenglo, kethe keding kevan, pen dak chongvang ke. APHLC along, APHLC kedo, Songja Pula pen Songja Pi, aparta pi dak chetongdun neli, ipo burun riso riso wang matha kevan aphan, lami si pen jai jai aphan, neli neli kachongsi pen kachingthon lapen kachesong, kardom pajirlo, kardom. Si, kechengsi alam, neli neli than kong kong kala, neli alam. Un sak rang cheri ba ta chesa. Hala eke alam ni bang pan silong hala CEM akehai abang. Pherangke atum atum ni alam atum ko thai lo. Di than ko thai. Hala alam na jadi ke ni eke alam ni bang ha ako ahut. Lapu sarna kami kang isi atum do. Nepo ke ingtong along rabi pu laso atum along le. Apo aphan bang nangkiri. Amat apo bang kachepatu lahai ingtong along le. Amatsi mo nepo bang, komatne nangkiri bang bang lo tangte abang le than lo. Ingtong along le. Kepatu te than lo lo amat nangkiri mo bang yang tu bang le. Nepo bang, nepo ke ingtong along rabi. Hem abi than lo di mahar ingtong along rabi, ta jok jok lo. Amat ingtong along rabi ke hem lo. Aso lo lo si. Alam ke dam ba lapuson lo. Parnisi along bu jut lo Karbi Anglong arlo. La contract akethe kethe akuti kuti alang alang an abang ke la CEM akehai lapen aton arat atum si cherai thai lo si alangliphan jong CEM aphan. Amatsi alangli abang chethak lo. Konat lo nelitum le kem thai ke. CEM lapen aton arat atum si contract akethe kethe kem thai pu appointment ke lake chobai. An ke alangli jong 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 jong. Dak flyover ke selam komat lo ke. Nelitum tadi ke. Komatne Sharma, Anand Sharma pu neli. Oh, Sharma pu. An ke ko jong ni. Hala ko tovar mana selam ke, komatne Agarwal pu. Hala ko tovar mana selam ke, komatne Deka pu ke. Alangli la kesung amen an ke inut ta Karbi le juga tu. Alam ke abang ke contract akethe kethe an abang ke akuti kuti alang alang an abang ke bang kona mana aso aphan pithai lo puta alangli si kechekang ke lo. Hala nepo ke ingtong along ta ave pen thang ape ke pin lo. Tame jok lo ilitum ke alangli thang thang lo. Lasi Karbi Anglong arat atum APHLC aphan chini pame nanglang pu neli ingtung. Hala inut bang nelitum kachidak pen damdam bang bang. Photo kachingthum abang ke lake angkur kachesak kami kelang photo lapen alam chini pame lang APHLC komat lo. Lapen kopi apot lo, halaso alam abang chini pame lang. Si thihek pen than aning itu kan neli kipuji lapen lo. APHLC amahang thekde aphan Karbi Anglong arlo ke longle kelang kedo-an ta jok akhei ha hong pen kevang atum an ta longle kelang apatta ta keselam melo, nam ta nam longlo. Asakuri aboreng avarsai do-an ta bang jok akhei ta klem longlo. Jok ta khang bang avelo, jok ta tu bang avelo. Seta aphi APHLC amahang theklo pu pen abang ke Kathar sar itum aphan nangjapo lo pu pen abang ke halaso arni pen Karbi Anglong arlo abang ke itum tong dilo. Karbi Anglong kopilo, Karbi Anglong pulo tangte lake inglong arat atum jasemet Karbi pen inglong arat atum an apharman aphansi panongpidet isi alongri lo. Lasi la inglong arat aphan panongpidet alongri pulo tangte kopi apotsi ha hong pen kevang kona mana aso atum aphan dak longle phelang kethekbomlang. Kopi apotsi hong pen kevang atum aphan dak boreng avarsai kepibomlang. Kopi apotsi hong pen kevang kona mana aso aphan dak hithi kulat along anghoi kepibomlang pu abangke ilitum ningjelo. Hala helo APHLC ke, komatlo pulo tangte, la kaningje atum helo. Komatma kamatha, komatma kamatha, Karbi Anglong arlo ke kona mana aso aphan longle phelang pi kertang, boreng avarsai pi kertang, vote pejok kertang, election along pehai pen, council anghoi along pangni kertang, kona mana aso aphan pu. Komatma kamatha, komatma kachekroi hala helo APHLC ke. Hala hala abang chini pame nanglang. Lapen komatma, kona mana aso aphan longle phelang kepime pu kamatha atum an abang lake BJP lo. La-an kado. Penap penap ding neli kajongsi mathadet. Kona mana aso aphan dak longle phelang pimelo pu neli ta kamathalo pulote APHLC along le dokok ta neli BJP lo. Lahelo mati angthek ke. Kekroi kopima hala helo. Lasi ongdung atum pini BJP aputhak chikubundet abangke la abangke kachinine apotlo. Hala BJP along komat atumsi kachingrum ma halaso alam abang lang pangchingdamdedet. Moheda Timung Tawang aphan pulo, hadaksi Pawan Kumar puta dolo, Bihar asor lo. Lapen hala Ajit Kumar ni abang ke la, hala atum methang ahomosti along mato, lake council along ke hadak abangke maiphu anghoi si kepekponthu. Ajit Kumar Dey pu aphan. Maiphu putangte hala council arlo kachingvai diri kedi. Hala si mai chari ponji Ajit Kumar Dey si ilitum a-council along kachingvai amei ke hala si chari ponji. Anke Tuliram Ronghang kehai le arjap lam ningje sita, meiphu akehai pu hang nangpo hala aphan. Aron ke lahelo. Non ke abang ke to, abang ke to sare kolam ke to he. Hala Ajit Kumar Dey abang non abang ke arnam langdang to abang ke to. Sita kehai ke to ke anghoi ke to. Halaso anghoi along pini arni ta election abang ke to delai pini arni ta. Jo lasi APHLC kopi ahormu ma halaso abang chini papining. APHLC ke isi akamatha, APHLC ke isi asong. Kopilo akamatha ke mo than pondet. Lapen lason mathathe pulotangte, jongsi non BJP atum kachari ateng itum kroidun thai pulotangte, neli lampar le kaningje kali, non ningkan 30 angbong ke itum virdet hangjang lagi. Amonit ke dokok tahai, sita abe abang ke itum ke otlong lagi. Arangso otlong lagi. Abe abang ke otji, abe abang ke otlong, itum arangso ke otlong putangte, ko-an chithi nungji ma la abang ke itum ta matha lo. Lasi non itum kabor-i nangji abang ke neli kevangtang abang laso APHLC kopi ahormu komat apharman laso alam abang kapachingdam nangji kenangsot lang. Tulang, hala angkur kapachesak thipji aphan abang ke. Lapen BJP pulote kopilo, kopi akamatha lo, halaso alam abang itum than pekla pame nanglang. Akenangsot lang itum matha. Ta laso angbong pen neli angbong non kejok pon kangtung abang lahelo. Kedamtang la dodo bir siksak tai pulo ho. Lapen non iri elam neli non kethang kangtung abang lahelo. Kedamtang MP election ahut APHLC atum ko-an a-vote long ma pu abang itum laso abang chini pame nanglang. Halaso alam chinine pulotangte, komatne komatne atum abang ani di do boge. Nelitum than pilo, sita pini dak ta rui pinangkoklo. APHLC atum langdam-etlo pulotangte kedamtang MP election ahut ke Karbi ma Karbi a-vote ke lake long thai thaklo. Dolang long ke, sita ongdung ke dak ke sopet. Lapen konat nat ahomosti ma, ilitum akhei atum aphai nang-ong chot, ilitum si ke-ong nangpo adim an ke haiphai lo don marli atum. Ke-un-e ke ha Nijang Karbi Anglong, nelitum adunghet hala Rongkhang pu along. Hala dak tang chekrek-o kali do, 1000 apatchet pharo ke si an, la an dak ke si chehelo chot lo. Anpar an ke Duarbagori, Sarupathar, Nilip, Socheng Dhenta, Singhason, Korkanthi, Lumbajong, Hamren, Socheng, la-an abang ke ilitum unthai. Han pon lo long sirkep. Long sirkep ke ilitum APHLC asong atum haidet. Lapen kehai pame, phan pame phan adim lake dak Duarbagori along. Dak Duarbagori pen Nilip lapen Sarupathar. Neli ningje verlo. Ilitum avote kelong lapu-an si kelonglo, hala akaprek atum chingrum thuthai nang, podunde nang, pu-an si kelonglo. Ante la-an avote jongsi longlo pulo tangte konat ne ining kidi nengje thai dolang ma pu bang nengje jati chungtung rong. Hala ini bahini atum chithir ke atum hani bisi jati chungtung lo. Lasi council kachari ke aphan ke seat create pi nangji, seat create pi nangji pulo tangte sirkep hai-etlo pulote non ke kachari ke aphan ke non longpo ke hai-et ke choklo. Ante la-an ajak ke bang an akibing pen itum, ilitum ivi, iking ichi papudet pen la-an ajak nangle-etlo, non la echak betlo pu ahut. Kopilo si itum ningje kethai dolang. Lasi pini dak kachetong kadokave aphan ta neli ahin pen kachiningri, la, abi dek. 2007 aphi an itum klem, ho lam lo. Seta neli pu bang hala, ning chepaningning un-elo pu hangkong atum seta 27 an ke chonghong tha bang neli pu bang ke. Ning chepaningning atum an ke dopo he. Ta hala un-elo, un-elo pu la hepai along si karjaplo pu chematha atum an seta 27 an ke ning chepaningning tha. Athema la echak nelo, ke-unlo, angdeng ke-unlo. Lasi la un podok do ma kipu thang bang tok sedeng. Laso alam bang itum chethan nangthu pame nanglang pusi neli matha. Athema non laso amuhen le than pulo long sirkep haidetlo pu abirta kangdak pen abang ke CEM abang ta kamatha kesung lo. Kamatha kesung amatsi council atangka alanglitum council angkro pen vukdam krutsi non abang ke ahomosti tin CEM interaction program pu bang bililo. CEM interaction program pulote ahomosti tin along damsi rat pen kachingkiji pu bang ke. Pi aphan kachingki dam bang ke, halaso ahomosti along kopisi keklem nangji ma, laso alam rat aphan arjudam nang. Non si rat aphan. CEM interaction program pulo, rat pen kachingki amei lapulo hedi. Laso amei pensi rat aphan arjudam kopilo nangkeklem pinangji ke pu non si arjudamji pusi pulo. Lasi rat aphan arjudamji pulo tangte alamthe keledam bang ke la emek renglor pen ketheklong akesung an ke klem thailo. Klem mo avedetlo non ke. Rat aphan arjudam thu nangkok, kopilo keklem nangji dolang pu ta, pu nangnaklo mati jo. Non along ke mobile phone ke-ot krailo, lapu tovar ave, halapu lang ave, lapu me ave pu bang ke ha hem tolun ta chini-etlo. Duarbagori arlo akesung ke Duarbagori nanglele, pin ta ha nelitum Nijang Karbi Anglong ha hem tolun ta theklong-etlo. Non dak la Duarbagori arat aphan akesung kopilo pu nangkarjuji aphan loksi lakh ingkoi ra pho atangka khoros lang meeting aphan. Rat nangpachetongji, armu nangpachetongji aphan bus ka reserve, monit kevan kecho kejun. Lakh ingkoi ra pho atangka ba khoros lang. Lasonsi along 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 laso rat pen kachingki amei kebiji aphan loksi lakha thailo nelitum kuti pho kuti throk tangka lake mei meeting aphan cholo don marli. Thangta avelo, La bus chejeng varet lo, pandal nangkim varet lo, CEM atum abang sofa kethe kethe along ingni lo, ok angchot lo, jutkok lo. A-meeting kejut lote la, pini ahu, pini ahom nangkoi supo jutkok lo. Si neli pu abangke, la kuti pho throk atangka ke, nangtum ta theklong-etlo, pisi klem nang ma pu abang. Mai meeting bibera nanglitum laso kuti pho throk atangka pen rat aphan kesung keboi tovar me lang kave din longle nangtum klem longdet asonte jutkok-i pulo. Rat atum tovar me lang long-i pulo. Lo lake Parok Jangphong along kaprek ke sa veni longle dak abang sa jo pule pini mo sa ta veni kethom ta nangle. Si neli pu angtung abang lahelo. Mai meeting kebi alongsi daksi tangka kepaheno dak atum marli atum. Kuti isi along ke lakh pharo isi do. Kuti isi tangka along lakh pharo isi do pute non kuti pho pute ko-an atangka pu jo. Lakh pharo pho bang atangka ke la mai meeting hor ok kechosi pu pa pijutkok lo. Penang an atovar selam long-i pulo. Non ha school kedun aphan osomar atum non la barla apor ke lang la along pen, hala master atum ta along pen chithui chen, chithui chen si ha school dam nangji. Ha nelitum ta chuta. Dolong isi kim long asonte ladak lakh isi hini pen ta dolong kim long-et pu jo. Non ke kuti pho throk tangka ke mai meeting kebi pen ladak pijutkok lo. Lasi atangka ta lapusi khoros tha varet lo, padam tha varet lo. Pi apotlo, meeting kebi rat ke athema kedamtang MP election ahut laso APHLC atum long sirkep si pahaidetlo. Lasi la long sirkep konat nat ma haladak adim along non mai meeting bidam varet si monit aphan abang non pamanghu si chevan thu nangpu, pu abang non abang klem thu. Amatsi non abang ke pharo pho pho non pharo throk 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 non la athika pikhai lo. Laso tangka kelongdunji aphan komatne abang ta jo. Ha lo han chojor sarpimar atum aphan nangdun tha don marli atum. Meeting nangdun non mo a-vote kejok jokje nangtum alam lo. Ta meeting lo nangdun tha ne pharo pho throk mo nangpipo nunu pen. Pupo monit bang kep krepho juta ponpo ha meeting along photo kupkrai po. Mo bang hot pharo pho throk nanglutdunpo. Lahelo. Pi apotlo a-vote kelongle ahokpet ke, a-vote pipe. Halatum ta chini. Sita atomon aphalangno aphan. Jo rat atum dunpiklo, chikup dunpiklo apot. Anke inut banghini atum aning bipo ke anke. Aning bilote liklakpo ke, liklaklote anke keklem kedam abang ke, kengkam kep adim abang ke, kengkam pho throk anta si jor un-elo. Athe aning bidetpo ke. Halaso aphansi klem. Aning pabiruipo, he paturuiji aphan, kapaklem un-eji aphan, kapaklem aning pahangheji aphansi non eklem. Sita neli ning thepik. Hala keduntang atum anta lake vote pipe. Labang aning theklonglo. Lahelo. Lapen Hemprek alam abang ke lake aningkan ningkan ta la aphong tin a-election ta adeang chunlo. Muhet ta pulo. BJP asong ke non charibom atumlo. Dak Karbi Anglong det kali ha angkangpi pensi BJP ke nangchari atumlo. Hemprek kehang atum kalilo. Hemprek kepi nangji atumlo. Latumsi kepi nangji atumlo. Seta halatumsi Hemprek kehang pu abang non abang ke ako nangcheparjang atum. Ante komantulo klemlang ante? Komantulo klemlang ante? Mo jakong pen angsung tu kopisi klem hui manthe. Jakong hong dobom kota chohang thurong. Kepi nangji atumlo. Lasi non CEM akehai pen dak konatne kopine, 15 August ahut la Independence Day ahut pura dak Diphu rongsopi along la lama kangthur ahut Hemprek alam ningje chot konatne meeting along, la along along CEM interaction program along laso Hemprek alam ningje chot abang ke lake Karbi atum sar alam thedam son Miya hem chitung ti hang dam pu pen lake, thang akacheprek abang ta avedo lagi. Lasi don atum rap atum, neli ake-ong alam abang pupelo, itum kadokave ta thirthip pen do sinang, neli choningri abang ke asap ning chepaningding chet sinang pu abang. Asap ning chepaningding chet sinang, athema neli jongjong ta lasi kemathalo, non la ingkoi ra throksi ke nangkelelo, La-an ta jongsi neli inut ning kachepaningdingde pen, kachonghong un-e pen, kopine chetevar phit pulo tangte, mo neli kithi apalong along ilong ahut ta neli ning choi dokok lake. Chu pen ne ingtang kring ahut, ningkan hini vetlo. Ne halaso ahut ning chepaningding chet asonte, a-Karbi Anglong abang pine chetevar chet di mene. Ta ne ning chepaningdingde ajoine pen pini jo, pini ne theklong. Halaso abang ning choi dokok ke. Lasi choningrilo, la-an ajak keding kevang pen athe ta theklong bomlo, ko-ansi itum kapaphrang ma ta angthek lang bomlo, lasi non ingkoi ra throksi an abang ke non la seat pho, non la kapangrum theklote a-council amatsi ilitum si kacharipo. Lapen non MLA election ke la pho angbong pen, la pho tahai nangpo, seta neli pu abang ke isi ma isi abang lake itum guarantee pule pute nanghai vekji, labang atum tok, lake tok ano. La angbong pen, lapu pho ta pulote lake, la pine lampar nang ima didi. Oh, lasi lampar nang pudam ta ko hedi. Seta isi ma isi ke lake a-guarantee nelitum tok, la ari kok dong na. Lake kuchok vek ko lake. Lasi, don marli atum, kadokave aphan ta neli kejutsi lo, ningding ningjon pen ilitum laso asong aphan jakong pidun bom nang, lapen ha jakong along badun krak nang, jakong bat krak lo pulo tangte Karbi Anglong arlo akachelar abang ke, mek hini pen ketheklong dakji abang lahelo, halabangso arni pen abang ke dak Karbi Anglong atum mon kachelarji abang lahelo. Konamana aso aphan dak ani kapathe, alom kapathe abang ke ingtonkokpo, lahelo pini chari abang ke. Hala auto le loan pen ke-en ason dodo mati. Loan, auto jongsi loan pen cho-enlo pu tangte la loan la kisti do-e seke long an atangka ta alak chong-le la. Athe chipe-om ta chipi nanglang ke. Anta ma a-loan kejutlo pulo tangte, akisti kejutlo pulo tangte, sika isi vet long ta hem chelepo kali ma kalang di. Pijok ponlo ke. Lasi APHLC nangkehailote kisti kejutlo don marli atum. Karbi Anglong ke kisti kejutlo, do-an ave an ta ilitum arideng si nanglepo, ha bang aphan ke loan kisti pijok ponpo. Non ke bang aphan ke kisti pilonglo. Kuti pharo le nangle ta, kuti phokep abang ke ha la yo, ha PGR along kedo Bihari atum aphan ta to. Tovar salam pi-en tha. Ha dak Uttar Borbil along kedo Bongali atum aphan ta la Ajit Kumar Dey atum arong ta to la tovar ingting phrang, tovar along me salam pitha. Pusi atangka ke damlaplo, lake kisti pi atenglo. Irideng nangcheleledetlo. Lale kachora ma kisti pu ta kali, hang be atum pinang thavrem. Lasi halaso kisti kejutlo, APHLC nangkehailo pulo tangte halabangso arni pen abang ke do-an ave an ta ilitum apharman lo pusi pulong vetpo pu abangsi neli kejutsi alam la thengte kangthipsi pi konglo, kardom.